Oke friends, sekarang posisi gua lagi dalam tenda friend nih. Karena posisi lagi hujan badai. Gue bersama Brembo, Dit. Jadi gua mau fokus kameramen kawan gua aja nih. Hujan lagi badai friend. Di luar lagi di hujan lagi badai friend maksudnya. Jadi di luar lagi hujan friend. Jadi deh. Iyo. Jadi gua lagi masak nih friend. Ini masak sosis guys ya. Sudah banyak nih masak. Cuman gimana Brembo? Astagfirullah ya Allah. Itu ada petir. Ya Allah, ada petir. Jadi posisi sekarang gua lagi masak nih friend. Aja friend. Ini Brembo. Tuh. Gua mau spotin keluar juga hujan juga friend. Jadi ini posisi gua di dalam ruangan friend. Ruangan yang cukup